Ernscht und Spaß vun Karl Räder. Em Hans Jörgi sei besi Fraa gstorwe. Sie hot die Hosse aaghat in seim Haus. Sie hot em manche schäne Dag verdorwe. Jetzt leit se dot und still im Friedhof draus. Er is allee, sie fehlt em vorne und hinne. Er plogt sich dorch in Stall und Gut und Hab. Er muss sich selwer koche und sich schinne. Und oft bsucht er traurig draus ihr Grab. Heit steht er wieder draus, laut dut er klage: „Ach, liewi Bawett, wärsch doch wieder do, ich tät jo gern dei Gnottere vertrage. Ach Gott, wie geht dein Tod mir doch so noh.“ Do stoßt en Maulwurf aus em Grab im Bodde. Er denkt voll Schreck, jetzt kummt se in die Heh. Laut ruft er aus, s verschlacht em fascht de Atem: „Bawett, bleib drin, du wersch doch Spaß verstehe.“